Hello guys, nanglitum corona biji ke-enji aphan nanglitum ready lo ma? Nanglitum jongsi corona biji ke-enji aphan ready lo pulo tangte nanglitum labangso video along nanglitum corona biji en-e aphrang abang nanglitum labangso video abang kenangsot. Nanglitum actually ke nanglitum la Indian along abang ke nanglitum pason-i do biji, vaccine hadi, pason-i do, isi abang ke Covishield lapen ke isi abang ke Covaxin. Labangso pason-i angbong pen nanglitum kolo abangsi ke-ensi keme ma, endet pen aphi sitame side effect avedetji aphan lapen ke nanglitum online register kosonsi klem unai ma, bangso aphuthak nanglitum dak klardak pen nanglitum chini pon-iji. Lasi nanglitum jongsi neli channel along kevang milang pulo tangte channel along ta subscribe non lapen ke bell icon sitame press non. Neli video si kimi update lo pulo tangte nanglitum aphrangsi theklongji aphan neli channel abang subscriber abang kompik anlang. Lasi nanglitum channel sitame subscribe non lapen ke nanglitum video abang skip ri non, nanglitum jongsi video skip lo pulo tangte nanglitum kachini ason nanglitum chini hoipo. Lasi nanglitum angton kachini aphan nanglitum ladak abang video abang skip kepin pen nanglitum kecheng pen kejut an lang-ik non, anlote nanglitum angson chini lapo. Lasi nanglitum aphan non nangthan pon-ikpo, lasi ateng pen sepin pen itum a video abang le pangcheng pon. Oh, so neli non nangthan nangthan ponji kechengsi nangthan ponji abang ke nanglitum aphan neli ahin pen request do, nanglitum kadokave aphan pusitame, lasi non malom ke jasemet nanglitum kadokave pusitame chini-iklo, corona avur pen ajok itum kedam kedo pusitame kesiksak ason dopiklo. Lasi nanglitum sitame kachere mesi kenangsot, athema nanglitum distance chedolo pulo tangte nanglitum thang vaccine di nai thang alam masi ave, nanglitum jongsi kachere ason do pulo tangte nanglitum thang alam masi avelo. Lasi nanglitum kadokave aphan pusitame kedam keju pusitame nanglitum distance chedo pen le dam-ik non lapen ke nanglitum party lokot pusitame kedin abang ke nanglitum nangli ninghang jonghe pusitame nanglitum kedin abang ke nanglitum party along pusitame chelang un-e si keme lapen ke hem pen sitame angtan ke kedam aphan abang nanglitum pakomsi kemeji, neli ahin pen request lo. Pen ke nanglitum kadokave pusitame mask en non lapen ke sanitizer en non, athema mask enlo pulo tangte kopi aphan lo ma, labang ke itum isi corona donon na meno labang ke kenangsot lo, isi ephan e-ok epran aphan lo lapen ke hala jitu la kopi sanitizer abang ke labang ke isi labang ke ajat akeso pusitame dak eri along mane abimar nangpaluleji aphan lo je, itum corona ta delo angton lo ladak, ajat pusitame kangthak hormu le nangtum lapu ot pusitame la enlo pulo tangte thang kasiksak kavedeji aphan hedi, lason lo jo. Lasi to mo pen alam abang le chethan pon nang, Covishield abang ke labang ke nanglitum Covishield abang kopi pusi use no ma lapen ke Covaxin kopi pusi ke use me ma ke use no ma, labangso aphuthak abang nanglitum dak clearly long ponpo. Covishield abang ke labang ke isi Indian made kali, labang ke AstraZeneca pensi labang ke kevang, lapen ke Covaxin abang ke labang ke made in India lo. Lasi labangso pason-i angbong pen kolo abangsi keme ma, labang abang nanglitum chini ponpo, lapen ke nanglitum kadokave aphan pusitame request do, nanglitum jirpo jirpi aphan pusitame bangso video abang share-ik non. Aphrangsi Covishield alam abang chethan pon thu nang, Covishield abang ke nanglitum labang ke iti jongsi ke-use lo pulo tangte, iti jongsi kachipum lo pulo tangte labang ke 1 month aphi thu abangsi labang ke chipum lo nai. Lapen ke Covaxin abang ke labang ke 7 week aphi ansi nanglitum labang ke chipum lo nai. Lason jat jo. Iti jongsi kipilo pulo tangte lapuson jat. Lasi kolo abangsi laso pason-i angbong pen keme ma pen ke non India along isi bonai bomlo, America pensi labangso vaccine abang ke kevan pum si karjulo. Sitame non labangso vaccine bonai bomlo. Labang ke amen chetengdetlo, sitame arnisi lo ma chetenglo di, chetengdetlo. So, alam abang ke nanglitum kemesen abang ke lake Covaxin helo, itum labang ke made in India lo, labang ke endet pen aphi pusitame side effect ave, non mat ke thang website along pusitame labangso en ke-en atum pensi kithilo pu lapuson abang ke non mat ke thang news tame long-ik lang. Lapen ke Covishield abang ke labang ke ahokpet labang ke jongsi 1000 amonit jongsi enlo pulo tangte, 1000 amonit enlo pulo tangte labang ke inut ke dak side effect dodun ko tik, lapusonsi klang. Lasi kadokave aphan pusitame request lo nangtum Covaxin abang le ennon, la Covaxin lo holo best lo, labang ke made in India lo. Lasi non malom ke nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, nanglitum corona nanglitum nanglutvek puta than non malom ke di, nangli nangpok, nangli pok eso lapen ke nangli nangphung pong eso tong ho. Nane pressure kelong pusitame nanglitum hospital lo kechek damlo pulote nanglitum ladak abang ke corona puvekpo lake, lake isi abang ke hingno-o lo, athe kemesen akam kalilo je ahokpet corona pulo tangte pon tame thang alam ave, hem pen angtan bidamon thang alam ave, sitame non abang ke lapuson kalidetlo jo, iphung pong eso klak tong ho, nane elangjoi keso tong ho, lapuson ta corona pupu. Lasi actually corona binong abang ke kosonlo nangtum ta kadokave pusitame chinilo, engkhak sopo, engkhak renghak detpo lapen ke ekdom emek sokringpo, emek erlangpo, emek erhangpo lapen ke iphung pong soklingpo, lapen ke ibang arjang phoipo, lapusonsi ahokpet corona puji. Bonsitame non abang ke lapuson kalilo jo je, non abang ke iphu keso sitame corona corona lo, fishery along atum seta corona lo lapuson pinak. Lasi lason abang chokchelo, kado sitame request lo, lake itum hian masi chephang no cholo. Pen ke pi apotsi corona biji kechipidun hai abang ave ma, laso aputhak pusitame neli sabo kachinidun ateng pen nangthan-ikpo. Labang ke lapuson jalo je corona biji chipidun hai abang ave ma ke corona pupo, ponpo pathilot pu di lasonsi karjulong long je angthe nangphor en lapo, anke hem ta nangpachelele lapuson pujat, lasi lapuson pulo tangte itum methang mata chephere duk, ma nangli sitame phere dukji, lasi laso apot apotsi non abang ke public atum abang ke thurpak thurpak tinglo, non abang ke doctor atum aphansi karplung thuthu lason jajo karjulong hedi, along along do-olo, lasi labang ke actually abang ke clearly ke chinidun pameme lang, sitame kachethangtap, kachethanglo, laso aputhak kachethangtap pen ajoine si lapuson lo jo. Kachethangtap lone pini nangtum theklongpo, theklong-ikpo tahai me neli abang theklong-e lang. Ahokvek alam abang ke kachethang alam abang ke arjulong-olo je ponpo ladak pen ponpo, corona pupo hadak abang ke chelang chelang longle, anane vak dak tho lapuson sonsi theklong long. Lasi labang ke hingno-olo, majok akam, majok le klem pusitame corona ahokvek pulo tangte, kopisi lahai le kevek ason lahai ta padun nanglang ma, lahai ke kopilo labang ke isi matha meme lo je, corona pulo tangte alangtum lang pame non, me thekthe pute meme detlo labang ke chinidetlo. Sitame non abang ke corona kali atum aphanta lapuson jalo jo, ponpo, along along apothai po mo ke konane le rok lote lapuson jalo nanglele da jalo lasi. Itum kadoi hon pusitame itum Karbi hijan ke lasi itum Karbi Anglong nongnam paju-i nanglo. Corona ahokvek pulo tangte labang ke neli tame mani detji. Non ke neli neme hini masi thekundak thekundak lo je ehak atum ke aphu keso pen sitame nangli check up dunlo pute corona pu. Mo laso corona masi pute thang dawai juche ta mon phike medet. Athema nolom, nolom akeso aphrang pen sitame lahai keso ke dopiklo. Corona pu ke nangtum kadoi pen sitame chiniklo, sitame non corona abang belek chat pu ke chini hadi kadoi ta. Sitame corona keso ke dopiklo kadoi sitame chinilo. Nanglitum corona pute lake singjam anta corona pu kolo, pipi none lason jalo jo, itum monit along ke kadoi velong pusitame corona tho, corona tho la keso ke majok along sitame do. Nangli sitame nolom damtha, nanglitum hospital damtha, nangli nangphung pong sokling lo je check up damtha, nangli aphan corona puvekpo, lake lapuson ke chokche lasi kadoi aphan pusitame request lo, kalili corona pen pakalang ya ke labang ke itum ta ning choi me lasi kethurpak adim ke lalo pen ke pi apotsi biji chipidun hai dem ke mo pen chethan bom laso pu alam lo. Lasi pini a video abang ke la-an chot lo jo, pen ke online register kosonsi klem nangji ma. Online register abang ke lake kechengsi ke nanglitum la Google website along dam iknon, la screen theklong-iklo. Google website along dam iknon, nanglitum ladak abang damlo pulo tangte hala website neli description along link dolo, description along direct damlo pulo tangte nangtum thang tok thai avelo, direct hadak damphitpo. Register yourself pu neli lason cheklangji, cheklang tanglo pulo tangte num phone number nanghangpo, phone number nanghang tangdetlo pulo tangte OTP nanglepo, OTP nanglelo pulo tangte dak confirm ber iknon, anparke ladak select option dopo, photo ID proof nanghangpo, photo proof ID, ajat le pidun ta chok, Aadhaar card ta chok, voter ID ta chok, nangtum ning hang linglo, pidunnon, anparke hadak number chipinon, voter ID number pinon, pen ke female ma male ma chipinon, pen ke nangli hem hum, ehum along isi phone number pen bang throk apply me, lasi nangtum bang ko-ansi kedo ma nangli hem ehum along. Laso abang select iknon, anparke confirm ber iknon, anparke nangtum mo kedam abang ke, next kedam abang ke vaccine chipi em lok cholo, biji chipi em lok cholo, lapuson jajo. Lasi kadoi aphan pusitame nangtum request lo, corona apor te corona nangtum kachere mesi kemangsot. Lasi nangtum chipi-indet abang ke hingnolo. Lapen ke nolom jasemet abang ke arta ong tung ansi ke labangso vaccine ke-en ke son ke-en nangji puchot. Sitame non abang ke 18 years atum aphan sitame labangso aputhak abang ke nanglelo. Online register sitame bang klem abang dolo. Lasi nangtum online te nang dak mat ke jasemet ke nangtum dak ke non mat ke bang anat ke kachithilo mati di, corona vaccine ke-enji aphanta ekdom monit hospital masi nang apor masi chelong un-e lason jamat kaphere, athe anuttin pusitame yok apran ke mane chinghon duk, ne sitame thingtungte, nangli sitame thingtungte, lapuson penang mati di, bang anat ke ekdom kachithi thilo, mo ladak sitame lapuson tu tahai po me, sitame lasi nangtum online register atum klemji pulo tangte neli description along dolo, nangtum online register klem iknon, nangtum mo bang ko-ansi ladak name list pidun ma laso ateng dam iknon, nangtum hadak pini am cholo. Pen ke lason ya do dothu yo, je Corona nelitum Tebokhat arong hedi, Corona BJP nolo tong ho, sitame Corona longlok. Koson ajalo ne labang ke ta suri dolo. Corona BJP lo pulote Corona ke nanglitum neli bang arpum long ke pusi bang ke chipidun holo. Kadokave pusitame, nomai Corona longthulok puta long ambirta longthu hedi. Lasi lapuson jata dokok, lasi nangtum kachere si kenangsot, lasi nangtum jongsi chere, kachere jongsi nangtum dolo putangte nangtum hospital damte te nangtum thang keso tame longle, lasi nangtum kachere abang kenangsotlo. Corona avur ahut te Corona abang nangtum mani dun pame nangpo. Lasi lapu-an avelo pini neli ahin abang ke, lasi nangtum kadokave aphan sitame share iknon, lasi Covishield abang ke nangtum endun dari, Covaxin abang le endun nangtum, lake made in India lo, labang ke munphi side effects tame avelo. Lasi neli ahin, neli sitame doctor kali sitame neli kachinidun ateng pensi nangtum aphan than pon iklo. Lasi pini video abang la cholo, next video abang chetong thulonang. Lasi nangtum jongsi neli channel along kevang milang tangte channel abang subscribe non lapen ke labangso video abang like abang target abang 500 target, lasi please pen nangtum nangpapleng unvek tha. Lasi neli ahin pen choningri lo. To tangte pini video la cholo, next tong thulonang.